si Ronald Baldo sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga sa panginot po ni Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Kasabay niya to dyan sinda Joshua Bino, Alar Mario, Karen Ala, Jomar Bien sa newsroom. Kasabay niya to dyan si News Director Marlila Cruz, Manibela, Boy Mata, para po mga tugang sa tuya tabi na mga informasyon asin pagkakalap nin mga pagdadara sa mga reporter kung saan man sinda paduman para po sa mga informasyon kan sa tuyang kapalibutan. Bueno. Ramunta daw mga tugang ang good news. Marhain na bareta sa Morning Hirit. Why don't you dance? Good news, mga tugang, marhain na bareta, ngunyan po nga daw, di po sa tuya na programa. Pagiristoryahan ta, mga tugang, para sa pagapalaba kang sa tuyang buhay. Yan. Igod akipigaapod, mga tugang na driving me crazy, I'm ready to explode. Becoming lazy, my body needs proactive o kaya fatal o fight fatal disorders with folic acids. Yan ha. Labanan da mga tugang an medyo ito bagang mga magabat-gabat na mga disorders in tabo sa pagitabi kan folic acid. Yan. Sabi, it is impossible to predict who will contract a fatal age-related disorder. Ano yung mga fatal age-related disorder? Ngaya sa mga malilingawon, aron ngaya kan Parkinson's disease or ngaya Alzheimer's disease, di ba? Pero pwede databi yan mga tugang makontrol o mabawasan sa pagitabi mga tugang nin mga dapat nyatong gibuhon para maisitaran sa tuyang pagiging malilingawon. Sigun sa mga scientists na nag-obserbar mga tugang kan mga may edad ng mga tao, ang kanaklan tabi sa igwakan sinabi ng disorder, iyo tabi ang kakulangan sa folate. Siring po mga tugang na sa vitamin B6 and B12 para po mapakusog ang hormone secretion mga tugang nin tawo. Ang manufactured and protective coating around nerves in tao, igwad tabi nin tulong task mga tugang para magkaigwan nin tulong elemento na depensahan kan sa tuyang lawas ang sinabi ng kahilangan. Ang folate na makakuapo mga tugang sa mga pagkaon, kasarabay databan mga spinach, beef, beet greens. Di ko aram kung ano ini. Brussels sprouts, asparagus, and broccoli. Yan, iyo databian may nakakatabang mga tugang para sa satuya na lawas, tanganing maibitaran ang siring na hilang. Saro sa mga kausa kaini, ang pagluto da akan sinabi ng bagay, bako masyadong sobrang init. Dahil lang taan mga vitamina, ang folate na yaon sa mga pagkaon, nagagadan dahilan po sa overheated kan sa tuyang pagkaon. Mas maray tabi na kaunon iyan, mga tugang na hilaw. O, see? One, obsaro tabi sa kausa kayan, iyo po ang synthetic form folic acid na observe masyado kan sa tuyang lawas, yaon daan sa vitamins. Alagad, igwaman tabi ki micrograms per day na pwedeng inumon mga tugang na mga vitamina. Kalagad, mas maray tabi ang mga raw na mga pagkaon kumpara tabi sa mga vitamina na pinagigibo kan sa tuyang mga manufacturer nin bulong. Arog palan iyan kaya. O bueno, mga tugang iyan po ang satuya na mga good news
sa Morning Hirit, digdi po sa DCGB. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ramon tadawan mga buhay namanong report in the morning. Kasabay po ang Mega Force Patrol. Alarmario nasa linya. Good morning. Paringal, Kamin. Good morning, Biyernes 13. Sabi kan mga gurang, Yung mananggad pala na, no? mag-iringat kita sa aksidente. Yung mananggad pala na. Saka happy fiesta kay Senyor San Antonio de Padua. Fiesta, kapistahan digdi sa Barangay Maslog. Yun ay nakatrama sa kupista mananggad dyan. Tapos sa Gugon, Yan, Barangay Gugon. Pero handa ko January. Yung sa puliki, nagparamdam ka na. Iba man ito. Iba man Iba man- fiesta magaligdi sa area ko. Puliki ito, ade. Oo. Okay. Pero imbitado ka mo kan mga taga Maslog. At least, Sentro. tama sa pagiramdam mo. Ganun na yung mamarapara dyan. Oo. So mga taga sentro ka Father na Rex, Maslog. Arbona. Yan. Ang mami sa digdi sa Maslog. Yes. This is Father Rex, ang mami sa dyan. Iya. Ay, ang kura paroko kan, nakasakop kang parokya. Kasi magigwa ng misa si Iba na. Father Vic. Yes. Anyway, sa mga informasyon pa pa rin, padagos na kunyan, ang pag-implementar kan no segregation, no collection policy, bago sa nasa sentro kan Legazpi, kundi pig-implementar naman ininigtitan sa mga harayong barangay. Iningon yan ang bigatawanin doon parte sa kampanya na pakusuguntaan awareness sa pagtatapok ng basura. Ang ordinansa kan Legazpi City Ordinance number 0017 series of 2009, base ni sa Republic Act 9003. Pigadaptar na yan digdi sa Legazpi City na ang pribadong individual na dahil magsunod sa tamang segregasyon kan basura, pwede sindang mapatawan na penalidad na 300 pesos sa first offense, 500 pesos sa second offense, and sa third offense, 1,000 or community service. Diba naman sa mga komersyal o industrial, ang first offense, 1,000, 2,000 sa second offense, 3,000 sa third offense, or imprisonment, depende sa diskresyon kan korte. Pero ang bagay na ni, pig-implementar man sa kan syudad, sa level kan mga barangay, pasiring sa mga residentes, natangani mas o pangpakusugon ang awareness dahil ang basura taro sa mga problema tadigdi sa palibot dahil masama sa kakulangi nin disiplina ka nagkakampira sa pagtatapok nin basura. Kaya yan ang pag-adaptar na kan city government ganyan, lalo na pati na sa mga rayong barangay na dapat magsunod tangani na bagay na reglado ang sa tuyang kapalibutan. Iyon. Okay. Yan, pare, ako karas kan informasyon, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat paringal sa mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Tuloy-tuloy ang mga balita. Duman kita kay Karen Ala. Karen, good morning Karen. Yes, GP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Pwedeng abutan na sa masunod na administrasyon kan gobyerno provincial kan Albay, unformal na pag-turnover kan Peñaranda Park, kung ito turnover na kan DPWH sa Provincial and Parque sa Hunyo 30, sa ipinabot na informasyon sa DCGB News kan bagong tagapagkaram kan ahensya kan Segundo Distrito na si Engineer Catherine Reliama, sinabi ka ining tentatibong pigta-target ngunyan kan ahensya na ma-turn over sa Provincial and Peñaranda Park sa katapusan dahil lang taan rasong sigundigdi dahil pa 100% tapos ang parke kung pagbabasehan ining mga finishing touch asin mga wiring sa parke na kaituan pang gibuan kiparaan
na magkairirahay. Tugtog pa sa ahensya, dain na ito turn over ang parke sa ibukan magiginumduman ng mga promisang ito turn over na ang kan mga nakaagi pa dapat sa kadahilanan na dai pwedeng i-receive basta-basta kan gobyerno provincial kan albay ang parke na may mga pagkarahayon pa lalot ang provincial ang magiging benefactor buda magmamantinil kayo sa halawig na panahon sa oras na ma-turn over ini. Kung kaya in kaso na mag-uran-uran pa, tagkod na abutan kitirang aldaw ang pagtapos-tapos kan mga pagkarhayon, pwedeng sa pagtulukaw na bitihanikan mga bagong opisyal sa provincial, ang pag-turnover na kayan, partikularmente si elihidong gobernador Noel Rizal, sa ngaran kan gobyerno provincial kan Albay. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. 9:26 in the morning. Duman kita kay Angel Mustasa, may dagdag man na bareta. Good morning, Angel. Yes, so good morning, VP Henry. Good morning sa kayong mga paraan tabay. Sa mga dagdag pa nga bareta, mantinidong matrangkilo ang syudad kan Legazpi sa ibong kanangyaring insidente nintang babadil gadan sa sarong persona sa barangay Taysan, Legazpi City as in ikinalugod kan saro pa nga individuala. Nasabay pa rin VP na insidente nin aligadong panglalaban sa mga kapulisan kan sarong wanted person na makalilis ining serbihan po na kan mandamiento de aresto kan nakalilis na daw sa barangay Bunker 1, Legazpi City. Ini ang siniguro ni Legazpi City Police Station spokesperson, Police Executive Master Sergeant Carlos Panya sa pagsasabing nasabing mga pangyayari ang wara ni na dakulang epekto sa pasiorden kan syudad asin pigigibuhan manindanin hararong na investigasyon para masusok ang mga personang nasa likod sa ini. Sinabi ni Panya na matinidong maigot ang seguridad na ipiglalatag sa indang hepatura sa pamamayo ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva, Arrogan Police Visibility sa mga matatawong lugar, mga pagbisita sa mga barangay, pagpapatrolya asin sa iba pa. Sa ibong kaini, ipinangapuda ni Panya sa mga Legazpiño asin sa publiko na tulos man na ipaabot sa indang hepatura o sa mga police community persons na harani sa indang lugar ang mga kadududang persona o mga pangyayari para sa makaskas na aksyon. Yan tabi VP Henry ang mga dagdagang informasyon halis sa luwas sa Angel Mustaza. Thank you, Angel, sa report. Mientras tanto, 5:30 na sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Ramon tadaw mga tugang ang mga headlines kan mga darakulang bareta ngunyan pungal daw sa DCGB. Kasabay si News Director Mar de la Cruz para montan mga headlines hali po sa DCGB News Base. Good morning pa rin Mar, anong latest dyan? Good morning, BP. Tropical Depression Auring. Dagos nang nagluya. Naging low pressure area Kiraray. Tapos sabi kang pag-asa kasulagong 2 o'clock kaluwas na ini kang Pilipinas. Fake news. Disinformation asin kautikan, problema sa katalingkasan sigong kay Presidente Bongbong Marcos. Katalingkasan, futuro asin kasaysayan, sentro kan celebration campaign peace, aldaw ng katalingkasan. Patang Senado mantenido na may jurisdiction sa impeachment case kontra kay VP Sara Duterte sigong kay Senate President Chis Escudero. Comelec mapaapod ng emergency meeting kasunod kan pagpasar kan Kongreso ng term extension para sa barangay SNSK officials. Dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnold Puarni Teves Jr. na ibalyo na sa Camp Bagong Diwa. Mantang positibong feedback ang publiko sa presensya kan mga pulis sa tinampo ikinaugman ni Presidente Bongbong Marcos. Kamara de Representantes dapat irespeto ang impeachment court order sigong kay Senate President Escudero. Siyempre. Mantang sabi magandang prosecution masunod sinda sa sinday masuway sa Senate Impeachment Court naghahagad sa nasindanin klarifikasyon. Akbayan, pagkirari na ibubusol ang 200 pesos na wage hike sa masunod na kongreso matapos na magpalyara ng maisulong sa 19 Congress. Sakripisyo ka mga soldados, AFP, para maging matrangkilo ang pamumuhay kan mga Pinoy, minibigyan per sa armadas. Mantang Comelec, posibleng ipagkuktaba ang barangay SNSK elections voter registration sa Hulyo.
cellphone pwede sa klase, basta gagamito nini para makaukod sigon sa DepEd. Ano ba kaya na cellphone? Pagagamit pag picture kay madam kasi sir. Pag nakukyuta ng estudyante. may ko na sinday ko sindang bigla basihan na may mga public schools na daw na nagagamit gayan. Ayun. Basta kaya sa pagkaukod at sa pagklase bako itong sa pag-ML, pwede nga. Ayos. Okay. Okay, so PBB, ang mga idons na pagkagato dyan Campi West Enterprises, anak po sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Gallo dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo IPOS ninyo, ang 24/7 konektado kung mas kita yung load. Oy, happy fiesta palan! Dyan sa Barangay Kalayukay sa Santo Domingo, Albay. Oy, Happy fiesta, migay! birthday pa lang kay Manay Agne, kay ano yan, kay Seto. Kay, sabay ka ta dyan? Si Mape, Mape. na Oo. ano yan, Mhm. si Mape. Iyo. Migay, wala ka na tabi. Padara na, sanaday kita makaduman. Pag news may, sino po si Marnila? Good morning! Mafe. Padara mo na sana kay, sugoon mo si Jing para ano yan, tala kayo baka dyan sa piyesta. Uy, nasa linya so paborito ko sa Pag-asa. Salamat sa Diyos. Perang aldo kaming din nag-urong kay ni. Mga perang simana gayod. Hello, tabi Miss Pag-asa. Yes po, Sir Henry. Good morning po. Uy, nagparasain ka. Ay, lawat ka na, sir. Nag-upload ka swapon. Ay, kay iyo man. Pighalat mo ko to sa apod ko. Oh, sabi ko na, tadi nag-upload. Diba kaya ta holiday? Kaya nga ni, baka sabi ko kaya iba man makasimbag. Kaya din ako nag-apod. Kaya pala. Makakalagod ako. Okay. Uy, kumusta ka? Okay man po, sir. Okay ka man? Oh. Halo na ta na, kauro na tayo ka giraray. Iyon na nga. Ako okay man ako eh. Magmahon man ako ngunya na aga. Okay. Sige, kumusta ang panahon tatabi? Miss Pag-asa girl, go ahead. Yes po, para sa magiging kamugtaka ng sa tuyang panahon, kunyang petsa 13 ng Hunyo, ang nakakaapekto sa atin, sa ating bansa ay itong southwest monsoon, at particular na sa western section ng northern Luzon. So wala na itong direktang epekto dito sa atin sa Bicol region. Inaasahan natin na ang mamamatian ta ay bahagyang pangunuron sa mapanganurong kalangitan na may mga pulo-pulo na lamang ng mga pag-uuran, asin pagkikilat at pagdaguldon. Ang ating tigatayang agwat ng temperatura ngunyan aldaw ay maaaring umabot ng 26 to 31 degrees Celsius. At asahan natin ang ating paros na maluyas agud sa moderato ang kusog na hali sa timog ang iiral, at ang ating kadagatan naman asahan natin na magiging banayad sa katamtaman ang kusog ng pag-alon. Sa ngunyan, ang tiga-monitor tang si Tropical Depression Auring ay naging isang LPA na lamang at humina na. So, hindi na natin naasahan na magkakaroon ito ng epekto dito sa atin sa Bicol. So, sa ngunyan, close monitoring pa rin tayo dito sa low pressure area, bagamat ito ay palayo na sa ating bansa. Bukod dito, kay Auring na naging low pressure area, wala man tayong binabantayan na anumang samaan ng panahon. So, expected natin na generally improving ang ating weather over the weekend. At ni po si Alexis Rivivar sa Southern Luzon Regional Forecasting ang nagbabalita. Gramainit na pat nagluwas ng aldaw ano? Gari, pwede magbalay ba yun yan sa luwas tabi, Miss Alexis? Pwede na, sir. Pwede na. Pero bantayan, bantayan kayo dali. Bantayan. Opo, may mga isolated man ng mga thunderstorm, pero based man sa satellite, yari, para man maray ano. Malinig ang kalangitan ta. Okay. Pero mas malinig ngunyan ang buhay ko, tanadang og tagay.
Salamat po. Maliwanas kanal daw. Maliwanag sa kasing liwanag kang daw. Salamat Miss Alexis. Goodbye. Opo, salamat din po. Bye-bye. Alexis Ruibar, mga tugang sa kamugtakan kang panahon. Can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how can I care about you? Garing nga kulang nga so lyrics kang biga kanta mo garing. Woo! Salbatana. Hello. Kompleto. Kompleto, amigo. Kompleto. Nadagog mo mga sisimbagon sa kuya? Nadagog mo? Inagi mo na sa kurukanta. Pigalat pala nagkakasapon. Yan daw. Kaya man ako nagkapo talaga. Independence Day na aga. Karoy ba ya? Bago ka pa independent. Ako mo yun pa nang dali. Hindi pala ako sapat na malaya, no? Tama ka. Malaya hanggang ngayon. Oh, tama ka pala. Celebrate ang Independence Day. Tama ka. Relax lang tayo. Hindi ka daw. Okay. Kompleto ka naman. Kompleto, amigo. Kompleto. Okay. Salamat. Bye-bye. Salamat. Nangyari sa maura raw. Timing naman kita ngunyan daw. Joshua. Good morning, Joshua. Kung baga sa lugaw, igwa ng laman bunay. May sahog na. May sahog na. Lugaw ko ito. Oo, may bunay na, may may rabot. Magsala, basta halos kumpleto na eh. Manok ugaring, may gakod pa. Ara mo ang kulang? Ano? So paano sa nagkang manok? May gakod pa. Buhay, pigahana pa eh. Oy, pero nakakaukod ka man kay mga diskarte sa araw katong gusto. Nakaukod ka man? Opo. Nakaukod ka. Saling mo, epektibo daw ang ngaray, paluway-luway sana. Effective man talaga. Hindi naman kayo pwedeng garubiriglaan. Correct. Oh, hindi pwede pa nga. Dapat, so, luway-luway lang. Ade. Pero pang duunan, Pero gari na Malaysian mo, gari may doon na ano. Gari gawa na kay ano yan, kay mutual ano yan. understanding. Sarawayon kang salbatan. Okay, o sige, go. Yes, Lipe, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya itong bareta, nakikipag-coordinate niyan ang Daraga Municipal Police sa iba pang mga ahensya ka na uniform unit, partikular na ang intelligence community ka na PNC. Tangani ng mas pang maimbestigaran asin magibuhan ng magkakarigong aksyon na impormasyon na ang droga palantadi BP Henry na nakakalakop digdi sa Albay, partikular na sa Daraga. Ang source, ali sa Manila, nakakaabot digdi sa paagi nin tracking o kaya cargo. Sigun ini kay Police Lieutenant Colonel Edgar Azutea, susog sa mga pigtutuga man sa iya kan mga naradakop nindang mga aligado drug pusher sa munisipyo tabi BP Henry kan Daraga Albay. Tama Malaysia ni Azutea na masugsugon ngunyan na pagkubakal ng illegal na droga sa Daraga Albay. Dahil ta sigun sa iya sa laog nin sarong bulan dahil nagbababa sa apat na mga anti-illegal drug operation na pinagkukondisir kan sa indang ahensya na matrayong puman na nadadakop ang mga suspitsado as in mga hundreds of thousands tabi dito Henry ang nakukumpiskar ng mga kantidad ni na illegal na droga. Pero sigun kaya Azutea ang Daraga Albay, bagsakan man sana ni na illegal na droga, dahil man mismo digdinin, kumbaga drug den o ano pa man,
sa pagsabi na digdi lang kumbaga pigbabagsak na mga items. Ang sabi sa oro interview kan mga police personnel sa mga naradakop na suspetsado kung sa hali ang source kay ni sigun kay azataya ang simbag sa iya kan mga suspect na arrestar ani ba haling Manila nakakaabot digdi sa lokalidad kan Daraga Albay sa paagi nin cargo o kaya tracking bagay na pinagko-coordinate naman kan PNP sa intelligence operatives kana sa indang ahensya para magibuhan matawan nin magkakanigong atensyon as in action. Yes. Okay. Yan tabi BP ang dagdag natong istorya Joshua Bino, PCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan ang pigsasabi. Aram na palang kung saan hali. Anong gibon to dyan? May pigigibuman nga kami. Tama man. Jimmy, nasa linya 17 bago magabot ang alas 6 din aga. Good morning, Jim. Titi, maray na aga sa mga parantabay na mamalisyan ko sa imo ang physical mo nasa 2nd district pero ang puso mo 3rd district. So iba ba kan puso mo sa hindi ko aram kung sa ina. Gari tama ang analysis mo? Oh. Gari tama So physical na lawas nasa 2nd district. So puso sa 3rd district. So ibaba kan tulak. Sa kwan gayon, gari lang sa Washington. Laktasunta kang kabayan ka. Sabi mga analysis mo. Oh. Gari may point. Gari may point ka man. Dati sa may mayon unit sa puso mo. Digdi 3rd district talaga di. 2nd district. Tama ka. Pero ang importante Natala. so Boston yaon sa 2nd district. Balbalan pa ka. Sa puso mo nasa sa Inda. Boston, yaon sa Washington. Importante. Ganun din kang problema sa buhay. Sa mga dagdag niya itong barita, BP, kung si 3rd District District Engineer Cornelio relatibo na hapoton, kung i-asphalt overlay pa ining mga patrabaho digdi sa 3rd District sa Tinampo, dahil na, i-mantener na sa ng simentado ang mga Tinampo, dahil nakagaplayan ng asphalt overlay. Yes. Rason na asphalt magastos, magayon sa primero, alagad ang gusto kay ni o ang gasto kay ni matindi sa mga maintenance paglampas na nin mga durasyon na 5 taon and depende sa sitwasyon pakan panahon pag mainiton ang panahon nagtutunaw ang nasa asfalto pag sobra ang uran nagbabatak pag para aragihanin mga magagabat nagbabatak yung manang maulaan sa gasolina petrolyo nagtutunaw ano pa man nagpara gamit kita kaning asphalt overlay gari tama si engineer i-maintain na lang iyan na konkreto na tinampo ang importante direct bako siya ang importante bako siya lubak-lubak na asfaltado lubak tayo man sa para asphalt overlay man nga dyan nagapalpak man sana di maintain mo na lang na tinampo na simento gari man babae yes magayon sa primero man sana pag nagaloy-aloy na magastuso na inda basta ako pero man pagiling ko pero ming iyo ay ba man sensitibo ang asphalt overlay ingredient kay ni parang latak man sa nanin mga petrolyo dahil masabutan ko na sa gobyerno pigadaktaran na asphalt overlay na magastos madali na maraot sa bagay sige lang an alokar man ang gading pondo pag may pondo may proyekto pag may proyekto may kontraktor natural diretso ang trabaho arog sa presenting sitwasyon digdi sa 3rd district na diretso dakulo ng trabaho
dahil maintindihan na nga ni kunwari na ini magkakatarapos. Oh, kasi ang asphalt kasi hindi naman talagang pangmatagalan. Maganda ang smooth tapos ang lang talaga niyan magastos sa sa maintenance. Kasi ang asphalt lalo ng flexible kasi yan kasi gawa lang yan ng petroleum products, mga residue ng petroleum products. So pag nabuhusan mo nga yan ng crude o gasolina, nagmi-melt yan. And then pag sobra naman ng init, nagmi-melt din. And then pag sobra naman sa overload, various din. Kasi flexible yan eh. Kaya ang nga yan ng pag pinag-ano yan, 5 years, 10 years. Kaya pwede na lang. Kung may konkreto na lang talaga. So, ligaw. Dahil na sa asfalto berlay, Jimmy nasalita di si JB News. Salamat, Jimmy, sa report. May point si Engineer Relativo naman na. May point naman si Engineer Relativo. Siguro, mas maray man ang ganay maintain ang konkretong tinampusan na. Di ba? So, iyan namang asfalto, bugtak na lang sa ibang lugar. Kaya lang, siyempre, ang masunod ka, so nakaplano base po sa nasyonal. Di ba? Ang asfalto ba? Binatuklap. Di ba? Binatuklap pamintan ang tinampo. Pagtuklap kang kan asfalto, bubak na so konkreto tinampo. Pero sa iraram sa konkreto, bilog pa. Di ba? Okay. Ganito man si Engineer Konduman. Engineer, hello, Relativo duman. Hello, good morning. Ay, sandali. Nawala. Hello? Hello, BP. Ganito man si Engineer Relativo duman. Nagkaragyan kong mga tinampo, tuklap sa asfalto, iraram konkreto. Ang purpose, BP, kang espalto, sa kuya, dumalaga ka sa ding espalto sa may espalto. Anong mamatian mo? Mas maray so asfaltado ta, smooth ang dalagan. Correct. Pero kan mga panahon baga, natod man kitang konkreto sana, nakaabot man kita kitultol. Ang apod kan, BP, nata nagiging smooth yan. Gusto sabihin, makulevel yung tinampo. Correct. Oo. Nagiging smooth yan. Kaya siguro, dahil tarama, ikot sa raw yan sa paagi, taning, day mailing na, ang tinamputa, makulevel. Pani-discovery mo, pwede pa rin siya. Kalitan ba gamitin mo to? Tama. Ano, di ba yung palto sa may palto? Pag iniling mo yan, sigurado yan, kadaklang ka na tinamputa dyan na puro sa konkreto, reject. Iyo mananggad. Ayun, masatabi. Yes, salamat. May puta man, di ba? Iyo mananggad, May iman ng gana. You're not gonna believe it. Anyway, ilingon tatabi ko nung arabutan ta mga tugang sa mga maabot na aldaw. Tang problema kaya sa tuya, ang mga konkreto tang tinampubuda tinamputa. Mga madalion. Mga madalion tabi. Di ko aram kung nata mga madalion. Me breathless. Jomar Bien, mga tugang may dagdag na report. 10 minutes bago mag alas 6. Jomar, good morning. Go ahead. Salamat, BP Henry. Good morning. Mga madalion, ang tinampo, BP, sa pigtutugbok, itugbok, kaya baga nagkakarurunot na, burubagsak na baga, pigugudak na, arog na naman kayo niyang nangyayari, digdi sa biyahe, first district to second district in Vibersa. Ulit, nagpaluwas pa sana ni Nabisong Unyan ang DPWH Regional Office number 5 na poon sa Hunyo 23, BP Henry, mag-expect kay gulping patrabaho along daang Maharlika Junction, Legazpi City, Santo Domingo, Tabaco, Camarines or Boundary Road. Piga-abiso ko niyang kan DPWH na poon sa June 23 sa mga mapaligaspi. Dahil nang una mag-agi dyan sa National Highway, pag-abot na digdi sa may partikan barangay Buyuan Road, magpatotoo na, tumukad na sa Buyuan, magpasiring sa bunga,
sa Pawa, sundo na magbutuha sa Bugtong Road, dyan sa siyudad ng Legazpi. Papalikaw na naman ito da, dahilan ta inida ang mga tinampo sa tangod kan Barangay Bunot, Rawis, Arimbay, Biga, and Padang. Tatrabahuhon, arog kan pinagkupunan na pigugudak na, sapit sa 23 BP Henry, ano na yan? Full blast na ang paggudak ang tinampo. Full blast na an, kaya so mga mapa Legazpi, o kaya mapasiring digdi sa tabako, ali sa Legazpi, magdagdag na nin allowance na mga 30 minuto sundo sa rong oras sa biyahe ninda. Kung nabo nindang mahod dyan sa trabaho, o kaya sa mga gimikan. Iyon na naman, pero wisyo na naman BP Henry. Pero kung nilingon man tinampo dyan, alos minor man sana mga diferensya. O ito ka bagang so naging problema so nagka-traffic ito sa may parte kan Barangay Padang. Wala man na diferensya bagay ito. Tinawang ki diferensya pig para gurodak. Hagad kan DPWH ang dagdag na pasensya poon June 23. Tauyo yan ang magiging sitwasyon ta ang agita sa may pamitsan kan mayon nguna. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Halid po dyan sa 6 minutes bago magabot ang alas 6 ni Nagaw. Abang-abangan nindo yan. Mas maray na, libot-libot kidit, basta daing traffic. Mas maray na nakalibot-libot kidit, maski basta daing traffic, buda, basta smooth man ang dalagan. Sa may mga available manggitang tinampo na pwedeng agihan. Paninit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit, ngunyan pungal daw. Ang pagjogging daw nin pababa asin pataas, parihong energy ang nakukonsumo kan sa tuyang lawas. Pero mga tugang aram daw nindo na ang pag-swimming sabi, mag-swimming ka ninong importante dahil lang may energy man kitang nabuburn para dyan. Swimming uses 12 times as much as energy as staying in bed. Standing uses twice as much as energy staying in bed. Talaga. Ang swimming databi mga tugang igwanin corresponding na 12 beses. Halos kang pareho mga tugang kun kita tabi na naghigda sa satuyang kama. Siring man ang pagtindog mga tugang 2 beses tabi ang energy na satuyang nakukonsumo kumpara mga tugang sa halos da kapareho kan pagkaturog niya to sa kama. Tapag nagkaturog da tao, igwa da tabi nin energy mga tugang na nakukonsumo. Uyog-uyogon. Pero tabi, susog sa mga eksperto, ang pag-jogging sa normal na daga, pantay o pababa na daga, kapariho da tabi iyan mga tugang kan pagsakat mo sa hagdan, mga tugang o paglakaw mo pataas, kumpara saan na ang energy na sa imong pinagkukonsumo. Kaya mampalan. Pero, giri madali kang dapluson pagpatukad ano. Kaya di mampalan dapat na magpaparatutukad ka. May madalagang kang patukad o para rin sa databing energy ang nagkukonsumo kaya ayan. Yan po ang mga dagdag na karaman sa morning hirit sa DCGB. Paninit sa Morning Hirit. Mga greetings tayo in the morning. Didingani sa parte kantaisan, wara kiraot na tinampo, pigagodak, gaman palan dyan. Ano? Sa 30 taon, ano ito, may 30 taon, dai pang salida, initabi. Senda inio. Ho, nitabi sa primer distrito, ang Aragon Kota, Santo Domingo. So,
salida, day pang 30 taon na day pang salida. Sa indo ni parte diyan Santo Domingo. Good morning, tabi sa ano man na mga proyekto kan gobyerno ang permanente da so dilin siya. Oh. Maugmahon ka ngunya na nagauron mo si Pag-asa girl. Sana turog pa. Paguli mo nga bala ka. Good morning, sabi ni Benji Dapugi. Good morning, databi kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili Asejo. God is good all the time. Good morning, Madam Malindawi. Marina Agatabi sa imo. That your birthday has come. Aha, all right. Sige. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Nata grabe. Talaga. Pakicheck daw tabi na. May nag-static dan signal ta sa may pati kang krusada. Sa radyo sabi kang listener. Baka po ang radyo mo so nakakuan sa orientation. Kung baka tabi may high tension wire yan sa may lugar mo na makusugan kuan. Ade, sa nata ipahiling mi tabi kung natata arog kan tabi an signal. Bata arani mas na yan Diyan tabi sa may partikan Barangay Cruzada, Legazpi City. Okay na? Okay na yung mga birthday celebrants natin. Baka igwapa tabi digdi mga taga birthday. Happy birthday po. Good morning kay mga taga Kimantong Daraga Albay, sabi ni Dudes. Pabati niya si Dude ng Kimantong Daraga Albay, sabi ni Lads Bueno. Ma'am Grace Bonaobra, good morning tabi. Homer Lola, Ellen Bisa, good morning. Glyn Salian, Emelina Ludana from Bagong Bayan, Daraga Albay. Friday the 13th ngunyan Lolo Henry, sabi ni John Ace Banyes. Good morning, Miss Angel Mostasa. Nahiling taka ka ito sa SM Legazpi. Nakikig ako ta. Sa daydaa, ining si Angel. Pero, okay. Hindi man si John Banyes. Templado Bet, shout out tabi sa mga taga Buwang, Bakakay, Albay. Buenos dias, Lolo Henry. Blooming ka na naman. Kaulay mo si Ate Alexis. Okay. Good morning kay Wilming Moral Okfemia. Yan. Alright. Ang mga bareta po, masunod na. Magalipas lang. Kanagkapirang mga patalastas. Tigdi po mga tugang sa indong programang Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment.
HCI Power Trio, CMD, CPF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMD office at second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 6:01, oras sa DCGB, always number News one, Express. always at your Mga service. baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta. Ngunyan pong Hunyo 13, aldaw na biyernes. 700 sa tauhan kan PNP i-deploy sa Albay Police Provincial Office para sa seguridad kan mga bisita sin turista sa Bicol Loco Festival sa siyudad ni Legazpi. Department of Health Center for Health Development nangapudan sa publiko nagibuhon na An4S kontra dengue ngunyan na pagpuon kan taguran talado nasyonal. Fake news, disinformation na singkautikan problema sa katalingkasan sigon sa PBBM o sigon kay PBBM. COMELEC mapaapod din emergency meeting kasunod kan pagpasar kan Kongreso nin term extension para sa barangay asin SK elections. Sa ibang nasyon, 2004 na bangkay na o 204 na bangkay na recover sa bubinagsak na eroplano sa India, saro nakaligtas. Sa business news, BIR nagpagiramdom sa publiko na magbayad nin magkakanigong buwis. Health news, climate change peligroso sa salud sigun sa mga eksperto. GB News Express. News Express. GB News Express. Detalye mga tugang kan mga bareta niya tungon yan sa lado lokal. Nasa 700 po na mga pulis ang i-deploy kan Albay Police Provincial Office para masiguro ang seguridad kan mga bisita sin turista sa pagpapahalaning Bicol Loco Festival sa Legazpi City na mapuon sa aga Hunyo 14 sa Code 16. Sigon kay Albay Police Provincial Office Director Police Colonel Julius Año Nuevo. Nagkaprepara naman sinda na maghagad din augmentation force hali sa Police Regional Office 5 kuning kaso kay puha ng dagdagan ang bilang din mga personahes lalo na sa mga pigasahang tatawohon na aktibidad. Dagdag pa niya na mahigpit ang direktiba na mantiniron ang kaligtasan kan publiko sa kabilugan na selebrasyon sa paginintamang deployment, presensya kan pulisya asin koordinasyon man sa iba-ibang ahensya asin lokal na gobyerno. Dagdag, mga tugang na mga bareta sa lado lokal kay Basi Al Armario. Halit dyan sa luwas. State of the City Address sin inaugural ceremony saro sa pighandaan ngunyan kan gobyerno lokal kan Legazpi City. Susog sa initial na informasyon Hunyo 27 alauna ni na pagkahapon sa Legazpi City Convention Center nakatalaan gibuon na State of the City Address ni outgoing Mayor Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Niyantras na isasabay naman ang inaugural ceremony para sa pagtukaw ni
incoming Mayor-elect Hisham Ismail Pigalaoman na magiging highlights kan State of City Address. Nagkamper ang mga darakulang proyekto na nailatag na. Kasi nagkamper ka ni Bigupona na digdi sa siyudad ng Legazpi sa likot na panahon ni Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. Tigalaoman man ang mga pag-atenderman kan mga inihidong opisyal at iba pang mga bisita para sa nasambit na sarong dakulang okasyon. Alarmario, DCGB. Nangapudan po ang Department of Health Center for Health Development sa Bicol. Lalo na sa publiko na ugalion ang gibuhon ang 4S kontra dengue. Lalo na nagupo ng taguran ang 4S kan Department of Health Bicol yung self-protection measure o ang pagsulog din mga bado na may halabang manggas, pantalon, medyas, sapatos asin paggamit nin kubong mantang nagakaturog pati na ang paggamit nin mosquito repellent, search and destroy o ang pagraot kan mga lugar na pinag-iistaran kan mga namok. Seek early consultation o ang pagpakonsulta sa mga primary care providers kung may namamatian na sintomas arog kan kalintora, pantal, pagkalibong, pagkulog nin tulak, pagkulog nin hawak asin pagkulog kan mata, asin ang support fogging asin misting lalo na sa mga lugar na halangkaw ang bilang nin kaso nin dengue. Katakod kay ni nangapudan man ang ahensya sa publiko maging sa mga lokal na gobyerno na pahiguton ang kampanya sa pag-iwas sa nasabing helang tangani mabawasan ang marehistrong kaso sa rehiyon Bicol na nag-abot sa 952 poon sa primerong aldaw kang Enero sagkod Marso 24 ngunyan na taon. Karen Ala, may dagdag man na report hali dyan sa luwas. Nakipagkasunduman ang mga organizer asin supplier kan Bicol Loco Festival sa posibleng pagkatingyente o kansilar kan ibang mga aktibidades sa nasabing aktibidad depende sa magiging assessment sa panahon kan pag-asa sa ginibong final coordination meeting bago ang opisyal na pagpuon kan nasabing aktibidad sa agang Sabado, Hunyo 14 sagkod 16. Sinabing handa man ang mga organizer kung in kaso madeligo na sa oras ang pag-take off kan pagpalayog kan mga hot air balloon, pati ang skydiving, paragliding sports, tuon alas sa isning pagkaaga. Iyan kung dai pumabor ang paros o kaya ang panahon sa mga nasabing aktibidad. Kung kaya mahigot na nakikipag-ordinar ang mga organizer ninyon sa pag-asa para sa oras-oras na kamugtakan kan paros, pati na ang daily weather update kung maafektaran ining mga nasabing aktibidad na pinaka-highlight kan Bicol Loco kung sa ing mga bisitang foreigner ang magmamanhar kay ng mga aerial activities. Halagad sigun sa Legazpi CDRRMO, handa na ang mga personalized and incident management team sa duty, maging ang mga personalized na magmamanhar kan trafiko, seguridad asin iba pa, mantang tiglalao manarurusun ininong kadakol na mga tao, partikularmente ang konsyerto sa Petsa 14, Karen Ala, DCGB News. Mga tinampo sa Pulangi na pirming may aksidente. Kaya dumang kita mga tugang sa report na Angel Mostasa hali dyan sa luwas. Pagkonduktan in water search and rescue training sa Bicol Region. Planong mas pahiwason pa kan Philippine Coast Guard. Kuya po ang report. Plano pang pahiwason kan Coast Guard District Bicol ang pagkonduktan in water search and rescue training sa maliwibang parte kan rehiyon, grupo asin ahensya kan gobyerno para mas maging preparado ang gabos in kaso may mga kalamidad asin iba pang emerhensya sa palibot. Sigun kay PCG Bicol spokesperson Ensign Pon Lawrence Literal, nasa pagkonduktan na in the session ang mga individual na enotonindang ipinairarom sa WASAR training. Sinabi ni Literal na basado sa indang pinakaultimong datos na sa 18 WASAR training na ang sa indang ginibo asin madulugangan pa ini sa mga masunod na aldaw. Ibinidaman ni Literal ang sa indang kompletong mga ekipahes asin kagamitan, mga water assets asin ang kahandaan kan sa indang mga personahe sa pagresponde sa anuman na pangyayari sa palibot mantang hinagad manida sa mga Bicolano ang kahandaan sa gabos na pagkakataon. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News.
Nagalaon po sa Albay Governor Glenda Bungao na mamatian kan mga albayano ang tunay na katalingkasan asin ang pagpapahayag nindeng takot asin deng pag-aalangan sa pagkomemorar kan ika-127 taon kan Philippine Independence Day kasuhapon. Sinabi ni Bungao nakasabay kan pagrumdum kan mga herwe na naging dalan kan katalingkasan kang nasyon dapat maugman tawo na magibonin gustong gibuhon makakataram kan gustong taramon susog sa diretsos nin self-expression as in action. Darag pa niyan na ang mga pagpreserbar kan hard-earned freedom na ipig-secure kang nation's heroes mantinidong essential sa pagkasabing ang tunay na independensya na hiling sa kada Pilipino na may free exercise kan sa indang diretsos as in access opportunities na dainin limitasyon. Mga tinampo sa Pulanggi na pirming may aksidente, papabindisyonan sa mga padi sa maabot na Domingo. Detalye kan Bareta kay Jimmy Nasalita. Sa maabot na Domingo alas 10 nin aga, papabirindisyonan asin papangajian sa paginin na padi ang mga konsideradong accident-prone area ang mga tinampo po digdi sa Barangay Ubaliw, Barangay Kinali, Balangibang area, sakop kan na Pulanggi. Ini ang sinabi ni Kapitan nung Samora kan Barangay Ubaliw kung saan kung matatandaan. So nag-viral na tricycle na buminadol sa kotse, tuminaririk ni natulong beses pagbagsak, sinalpok na naman in truck sa Rugadan. Apuira kay ni gulpi pa ang mga nagsunod na aksidente diretso sa Barangay Balangibang, Kinali. Kung kaya ang mga barangay officials nagdulok na sa simbahan, pighagad na ang tabang kan na kapadian na isairarom sa seremonya sa pangaji na mga nabanggit na lugar para dainanin na mga magsurunod pang mga pangyari sa pagsabing sa intervention in mahal na Diyos iyo na makakapapundo ka na mga bagay na bako kontrolado na ni na tao asin na ang mga bagay na imposible bako posible o kaya ang mga bagay nini marirealisar sa pagi ni na pagpangaji tangani na dahil na nin mga masunod pa na mga aksidenteng matitindi na mangyari sa mga lugares na ini. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Bigo konsiderar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pamparibok o problema sa katalingkasan ang mga baretang kulang sa katotohanan salang informasyon asin daing pundo na kautikan. Inang pahayag kang Presidente sa iyang pagtara matapos panginutan ang ika-127 anibersaryo kang aldaw ning katalingkasan sa Quirino Grandstand sa Luneta. Sigon sa Presidente ko ni Hilingon, ang mga nangyaring unyan sa bilog na kinaban na sobrahan ng katalingkasan kung kaya grabe ang fake news, panratak, herd mentality na pwedeng makaraot sa pamumuhay, kultura asin sistema ng katanusan. Ikinamundo man kang Presidente ang may nagkapirang Filipinong pigpipili ang sala na pagtubod para sa interes kaniba imbes na mas dapat isa lang alang ang interes kan mayoriya kan mga Pilipino. Dahil man naiwasan kang Presidente ang pagdangog laban sa mga personalidad, mga individual asin mga kumpanyang imbes na magtaonin ginhawa sa mga Pilipino. Kadipisilan ang ipapamati araw kan pagsapar na kadipisilan dahil sa mahal na presyo nin pagkaon, kakulangan nin kuryente asin tunay na serbisyo. Number o kaya regional most wanted person sa Calabarzon na arestar kan malilipot PNP. Report kay Jomar Bien. Matapos ang ginibong pagmamonitor asin surveillance na dakop manggiraray kan malilipot police station ang pinagkukonsiderar na number 8 most wanted person kan Calabarzon. Ini matapos na ang malilipot PNP sa pahingenot ni Police Captain Alex Alcantara, iyuan magkaiguanin operasyon sa tabang kan Tayabas Police Station kan Quezon Province para hanapon ang suspect na sarong alias June, 58 anyos, construction worker, residente kan Barangay Binitayan kan Malilipot Albay, dahilan sa mga kasong pinaghahampang kay ni duman sa Lucena City. Kasud matapos ang mga pagmamonitor na pigigibuninda sa paburbalyong pag-i-star
kaining suspect sa Tabaco, Malilipot, 3rd District, asin sa Camarines Sur, natakma man girarin hindi diyan sa Barangay Basud, kan San Rafael, Ginubatan. Si alias Jun nahampang sa 5 kaso nin rape sa sala ni Honorable Aristotle Reyes, Presiding Judge kan Family Court, 4th Judicial Region, Branch 15. Daing rekomendadong piyansa ang West sa 5 kasong rape na ini na pinagahampang kan suspect. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Mientras tanto, nagpaabot po kan sa iyang udok sa buot na pag-umaw si Philippine National Police o PNP Chief General Nicolas Torre III tan manawa ang Pilipino sa selebrasyon kan ika-127 aldaw ning katalingkasan sa temang kalayaan, kinabukasan at kasaysayan. Tinawanin doon ni Torre ang isog asin sakripisyo kan mga pulis, siring man kan mga herwe dahilan ta kunata may katalingkasan sa presenteng henerasyon. Sinabi niyang mantinido ang sa iyang legasiya sa kada puso kan mga Pilipino na may honra, dignidad asin pagkamuot sa nasyon na kinamumundagan. Pagkakataon ini sigon kay Torre para pangatamanan kan mga pulis ang gabos na diretso sa sing katalingkasan kan lambang Pilipino. Sarong paninimbagan ang ugat sa ideolohiya kan mga herwe kang nasyon. Ang tema ngunya na taon nagpapagiramdom sa istorya kan sa tuyang katalingkasan bako sana ka nakaagi kundi ang nagpapadagos na pagmulde kan sa tuyang futuro. Dadarahon man kan PNP ang kalayo kan pagiging makabayan asin serbisyo para dai masayang ang ginigibong sakripisyo kan mga herwe na nakipaglaban para sa katalingkasan asin katuninungan kan Pilipinas. Joshua Bino, mga tugang may dagdag man na report. Hali po dyan sa lawas, aramong tapo ang dagdag na bareta sa oras na 19 minutos makalipas ang alas 6 nin aga. Department of Health Bicol nag-organisar nin aktibidad para sa mga cancer survivors ngunyan na aldaw. Bareta kay Joshua Bino. Together we can beat cancer. Ini ang mensahe na gustong ipaabot sa publiko kan Department of Health o DOH sa Bicol. Kung kaya katakod ka na pagselebrar kan National Cancer Survivors Day, ang Department of Health Bicol Center for Health Development iyo ang magsasagibo din sarong mahiwas sa health promotion campaign o kaya sarong aktibidad para sa mga cancer survivors na may tema I'm a Survivor, Together We Can Beat Cancer. Asin dikibuhon ang aktibidad na ini ngunya na aldaw Hunyo 13, 2025 alauna ang pagkahapon sa Legazpi City Expo Center sa Old Airport Road, Legazpi City. Tamabutan sa aktibidad na ini iyo ang napakusugon ang mga lakdang tangad ng maibusol ang pangataman sa mga individual na may cancer dito sa Region Bicol. Sharing man nakatutok sa pagpapahiwas ng access na pwedeng makuha anin tabang kan mga pasyente kan nasabi na nga helang kon kaya katakod kay ni yaon an imbitasyon kan DOH Bicol sa publiko lalong na sa mga cancer survivors na magkusumaro sa nasabi na nga mangyayari aktibidad asin takulang bagay naman ang pagkataunindanin suporta sa nasabi ng aktibidad ang programang ini iyo ang atinderan nin mga personalidad sa lado kan salud, may mga taga-Department of Health, sa ibahan naman ang mga health champions alin sa mga DOH recognized hospitals, maatindirman ang mga nagkatarang cancer survivors at iba pang mga importanteng stakeholders kan Department of Health. Dagdag na bareta, Josh Pobino, DCGB. Nasa kamot paman girara ay mga tugang kan impeachment court ang jurisdiksyon sa impeachment trial kontra kay Vice President Sara Duterte. Inampaglinaw ni Senate President Chis Escudero apisar kan direktiba kan Senate Impeachment Court na iuli ang sa prosecution o Kamara de Representantes ang articles of impeachment tanganing sigurohon na nagsusunod ini sa provision kan konstitusyon 1-year ban. Ini nakapagpaluwas ng resolusyon na idadagos
kan 20th Congress ang impeachment court sa Vice Presidente. Sinabi ni Senate President Escudero na malinaw na sa motion na daip ipapadismiss ang pagpapaterminate o ipagpapaterminate ang impeachment complaint kontra sa Vice Presidente. Nagtutubod ang leader kan Senado na igwasindang jurisdiction kaya sinda nakapag-issue ng summons kay BP Sara. Ngunyan, wala pang aksyon na pwedeng gibuhon ng impeachment court asin halatong na ninda ang compliance kan prosecution asin ang simbag sa lado kan Vice Presidente sa ipinadarang writ of summons. Halaton kan Commission on Elections o COMELEC kung anon magiging desisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa propestong term extension para sa barangay asin sangguniang kabataan election. Ini matapos ratifikaran kan Kongreso ang pagpapalawig kan termino kan barangay asin SK officials nin 4 na taon gikan sa presenteng 3 taon. Sa online interview, sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na halato ninda kung pipirmahan ini ni Presidente Ferdinand Marcos matang posible man na magkaigwan ng pagbabago sa petsa kan pagbukas kan voter registration. Kanakagingal daw, sinabi kan palasyo na lawos ang barangay asin sangguni ang kabataan elections sa maabot na Disyembre sa kudadai pa nakakapasar bilang lay ang propestong postponement kan perilian. Ibinalyo na mga tugang si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. sa Metro Manila District Jail sa Camp Bagong Diwa. Ini matapos ipag-orden kan Manila Regional Trial Court Branch 51 ang sa iyang pagbalyo. Kapot kan Branch 51 ang kasong murder, prostrated murder as in attempted murder kay Teves dahil sa pigasabing pagadaan kay dating Negros Oriental Governor Roel Digamo as in 10 iba pa. Si Teves dating nakakulong sa fasilidad kang National Bureau of Investigation o NBI sa laog kan compound kan Bureau of Corrections sa Muntinlupa City. Kinumpirmar man NBI Director Jaime Santiago ang pagbalyo ni Teves sa Camp Bagong Diwa. Piglinaw, mga tugang kan Department of Education o DepEd na pigutugutan ang paggamit ng cellphone sa klase kung inigagamiton para makaukod. Sigon kay DepEd Secretary Sani Angara na maski da ini piginganyar sa pangkagabsan, may mga sitwasyon na pwedeng gumamit ng mga gadget bilang parte kan learning tool. Ipinunto niya na nagagamit na nagkapirang pampublikong eskwelahan ni nagkapirang educational initiative arog kan Academy na pig-access kan estudyante ang gamit ang sa indang smartphone. Barenta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para
para hindi mabiktima ng scammer. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakaharaling sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer
computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Gusto mo maging criminologist? Forbes College ang makakatabang. Sila nag-opresir din Bachelor of Science in Criminology sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre. Barato ang tuition fee para sa freshmen as in transferees, alagad di kalidad na criminology education ang sa indong makukuha as in mae-experiensyahan. Patunay digdi ang 62.5% na passing rate kan Pebrero 2025 NLE. Ang Forbes College kumitido sa pagtabang sa mga estudyante na may plano na maging criminologist na abot kaya kan sa indong bulsa. Kaya, enroll na sa Forbes College. Sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre, laog ka na sa kursong Bachelor of Science in Criminology. Ready to serve, protect, and lead. Sa iba pang detalye, mag-apod sa 0910-071-2286 o mag-email sa forbescollege.edu@gmail.com o kaya bisitaho ng Forbes College na makukuha sa Rizal Corner, Elizondo Street, Legazpi City. Uni na siya! Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival malanding na sa maabot na Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Hot air balloons? Check! Mayon Sunset View? Check! Kalig music, fan flows as in beats na mapasuryaw sa imo nin more? Check na check! Kabus yan, mantang nagkakaon nin sili ice cream as in nagbabayli kaibaan sa imong tropa. Mari na, imbitaran ang gabos na barkada. Mag-irilihan kita sa Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival, Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga darakula niya tong bareta sa Luwascan, Pilipinas. Nasa 204 po na bangkay ang na-recover matapos mag-crash kan pampasaherong eroplano sa Almedabad, Western India. Sigon sa mga autoridad kan India, nasarong pasahero ang nakaligtas sa kabilugan na 241 na katawo na lunad kan Air India pasiring sa London. May kabilugan na 169 na Indian nationals, 53 na Britons, 7 Portuguese nationals, sarong Canadian. Ang lunad ka nasabing eroplano na sarong Boeing 787-8 Dreamliner. Pasiring na sa India ang mga US investigators para magtabang sa investigasyon. Mantang siniguro man kan airline companies na daininda papabayaan ang mga biktima. Magigirumduman na pasiring sa London ng eroplano kang ini magbagsak sa nagkapirang minutos matapos ang take-off. Tuminama ini sa sarong edifisyo kung saan naka-star ang mga doktor sa Almedabad, India. Business News. Tinawan po doon kan Bureau of Internal Revenue o BIR ang importansya sa pagbayad din buwis asin ang pagsumite nin oras nasa oras. Nagpaluwas nin pagirumdom ang BIR tanganing ipaisip sa publiko na day kani paglingawan ang pagbayad din magkakanigong buwis. Sa indang ipinagpublika na pahayag hinagad sa mga Pilipino nagirumdomon ang may schedule na pigusunod sa pagbayad kaini. Mensahe kan ahensya na sa Lunes, Hunyo 16
Kam presenteng taon na sana ang pagsumiter kan pag-aprobar sa pagbayad din aplikasyon para sa state tax amnesty. Kaya makusog pang nagpagiromdom ang BIR na magsumiter tulos mantang atab pa tanganing mabawasan ang anuman na atraso. Pero abiso kan BIR na daing pagbabayad para sa nasabing aplikasyon in online kundi ang mga transaksyon gigibohon over the counter. Health news, mga tugang climate change peligroso sa salud, sigon sa mga eksperto. Detalye kang istorya kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Peligroso sa salud ang climate change kasi nagpapatakot sa futuro kan magaakian sigon sa mga eksperto sa salud. Sa ipinaluwas na abiso kan World Health Organization o WHO sa indang sinabi na magaakian umboy asin mga bados na babae nakahampang niyan sa maraot na epekto sa salud gikan sa climate change. Ang peligrong ini kumpasto kan extreme weather, mga pagbaha, tagmara, toxic air, displacement, kakulangan in pagkaon asin tubig, asin marikas na paglakop ni mga helang. Pangabudan ka mga health experts sa kinabahan na kaipuhan na ng GAD ang climate action mo niyan bago maging udyan ang gabos. Health News from Newsbase, Mardela, Daing Iba. Thank you, Paring Mar. Nasa linya man si Alexis Rui Vivar sa kamugtakan kampanahon. Hali sa Pag-asa. Yes po, para sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, ngunyang petsa 13 ng Hunyo, nakakaapekto sa atin, sa ating bansa ay itong southwest monsoon, particular na sa western section ng northern Luzon. So wala na itong direktang epekto dito sa atin sa Bicol region. Inaasahan natin na mamamatian ta ay bahagyang pangunuron sa mapanganurong kalangitan na may mga pulo-pulo na lamang ng mga pag-uuran, asin pagkikilat at pagdaguldon. Ang ating tigatayang agwat ng temperatura ngunyan aldaw ay maaaring umabot ng 26 to 31 degrees Celsius at asahan natin na ang ating paros na maluyas agud sa moderato ang kusog na hali sa timog ang iiral at ang ating kadagatan naman asahan natin na magiging banayad sa katamtaman ang kusog ng pag-alon. Sa ngunyan, ang tiga-monitor tang si Tropical Depression Auring ay naging isang LPA na lamang at humina na. So, hindi na natin naasahan na magkakaroon ito ng epekto dito sa atin sa Bicol. So, sa ngunyan, close monitoring pa rin tayo dito sa low pressure area bagamat ito ay palayo na sa ating bansa. Bukod dito, kay Auring na naging low pressure area, wala man tayong binabantayan na anumang samaan ng panahon. So, expected natin na generally improving ang ating weather over the weekend. Ni po si Alexis Rivivar, Southern Luzon Regional Forecasting ang nagbabalita. Mga tugang iyan po ang kabilutan kan mga drakulang bareta sa GB News Express. Sa pangaran po ka nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz. Jenny Balyaran as si Nicole Ann Gloriani, Seringman, kiri banyato dyan sa luwas ang Mega Force Patrol sa bagikan sa indang mga report. Di po mga tugang ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Pinangat Festival na! Tara na sa Kamalig, the heritage town of Albay. Ipinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council, St. John the Baptist Parish Town Fiesta, and Pinangat Festival, June 10 to 24. Masiram, manatok, marang! Mabuhay! Diripoan sa inyong lingkod, Mayor Caloy Baldo, Sampanwang, Kamalig. Tigimbitaran kamong makiusad, magintra, kinamagugma sa selebrasyon sa Pinangat Festival 2025. Tigibuon po poon June 10, sundo June 24. Hindi ta po pagpalampasan ang mga makulor, kinamagugmang aktibidad, arugning, utyanang kamalig, adornong kamalignan, tigsik, rawit-dawit, sports activities, baraylihan, karantahan, religious talk, job fair, kadiwa ng Pangulo, otot, trade fair, kinadakulpang iba. Festival na! Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M.
Alright, sige. Madali unang aldaw. 15 minutes na lang mga tugang alas 7 na. Welcome sa Baretang Kulalapnit. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Aramon ta daw mga tuga ang love story nin sarong punong barangay. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Isay daw ini. Susay. Si Isay daw ini. Susay daw ini. Love story daan ni Kap, pasisiring sa sarong kapitan. Grabe na. Kaya uyam na. May nakakariparo na miyembro kan sa iyang pamilya. Tampi nag-aaligar mga tugang may love story dang namumuo sa sarong kapitan, sa saro man na kapitan, kalbatan. Grabe din. Totoo daw ini. Joshua. Oha. Extended ang Independence Day. Nata. One. Sisay daw ini. Nasarong kapitan. Muya ng palayaon. Kan sa iyang agom. Tadai na ini nasasaway sa pambababayi. Napapagal na ang agom. Kon kaya hama na ang desisyon kay ni. Napabiluhon si Kap kan sa iyang pagtataksil. Taksil sa kilusan. Isa lamang Talaga ang dapat na mahalin. Dalawa kaming sabay na mayroong soberani. Ay dalawa palayain ang isa. Laliwanag ng lubos pagsinta. Good morning kay City Councilor Milabal. Diyan tabi sa Barangay 2. Naghapot Joshua. May wason bagaan mga kapitan. Kadakol na kapitan sa buong Bicol Region. Kilala niya. Buong Pilipinas, kadakol. Ano nangyari? Si Kapitan, haloy nang naiintriga sa sarong kapitana sa Balyong Barangay. Harayong Barangay, Sa Balyo. Sabihan, travel na kayo ni mga 12 oras. 12 oras ang distansya kan sa ibong na barangay. Arayon man. Salbatan ang Ronaldin. Dabos na. Ano nangyari? Ang istorya, si Kap, buda si Kapitana sa ibong na barangay. Haloy nang namamalisyahan na may something. Malisya pa man sana pala. Nagtuon dahil inidipe. Na? Asin mas naghararom ang pagtingin sa isa't isa. Kan magkaibahan sa sarong official travel out of town. May out of town travel. Correct. Tapos duman posibleng nakabuelo ang duwa kan sa indang pagkamagatol. Sabi ni Kagawad Luis Espejo, maray nga niya, tapos na ang term ko. Kagawad na. Thanks God niya, it's Friday. Libre no ka na tabi Kagawad Luis. Di ba?
nakasalbar. Nakasalbar. Ngunyan. May nakahiling na nag HHWW, Anong HHWWW? holding hands while walking. Ah, talaga? Pag-una ko, HHWT. Ano? Holding hands while talking. Iya pala nila, no? Correct. Oh. Ikaw man kaya kung aram, HHW S. HSWS. Hello, guys. Holding hands while sleeping. Please tell me why You make me cry. you made me cry. I beg you please, I'm Down on my knees. If that's what you want. Na paano? Ang problema, karambula, si Kapitana, wala ko ta biting problema sa librido. Okay. Kabalo. Oho. Ugaring ini man si lalaki, si Kapitan. Layo man pati ngaya ang garit-garitan. Pamilyado, asin buhay pa nagong. Daman ang problema. Daman ang problema. Napapagal na ang agong. Tadai naman ini nasasaway. Kung kaya halos oral daw. Nguya na kayo ning maging araw ng kalayaan. Si Kapitan. Namumblema si Dr. Alan. Dukanyas. Tata nagkanta. Isus ko ngayon nag-duet pa, bata mainit na. Tarong sintonado, tarong video. Bata sa second voice mo, gari pasiring sama nito ang dalagaan. So neutral voice, gari pasiring sa matakon. Pasiring sa pulanggi. Gari, siblagan ang boses. Naman problema si Dr. Alan. Pangyari. Ganyan. Si Bugay. Please lang ngaya po, tama ng pagkanta. Bata nagluwas na si Haring Araw. Baka umuran po. Pundo daw pagkanta, tabaka umuran, imbis mainit na. Nag-grab kita ki problema sa mga tao. My situation. Remember, I love you pa. Be with you. Dahil talaga kita pwede. Siblagan ang boses lang daw. Asiring sama nito muna papulanggi. Dahil lamang pwede magkasama. Ang sarap, patay district. Ang sarap, pa-first district. Pa-first district, ano sa? Parehas pa traffic. Matrapikon pa. Lalang mahaloy. Napapagal na daan. Napapagal na nagom. Tadai naman inin sa saway. Si Kapitan. Termina sa nada kaya may tuyo sa harong ni Kapitana. Sagin man minsan, may dokumentong papirmahan. Pero may nakakahiling, duman ini, naaagahan. Alangaya, bay talugod. Taday ka naman nasasaway. Iwagayway mo na ngaya ang bandera mo, kamalaya ka na. I have a dream. Dapat talaga dahil ka magkanta. Harayon sa hulog. Iyo nakakaraot gari. Gari ko lang kita rog. Nako. Okay. Digding nga sa Moya ay may sinabing lugar, may arog man niya ka na istorya. Buda digding nga sa probinsya daan, may igwaman nga. Dakulong palan. Dakulong pala na pangyayari.
Kulang Ngunyan. nalilibis pala. Oo, oo. Happy birthday, bata ngaya, Friday the 13th. Salbatana, sabi ni Dr. Alan Locaya, Happy Friday the 13th. Gary, ang pait mo, mga pang-horror ang kanta mo, ang boses mo. Magsala, may kapitan, mataram, padimalas mo na ini. Padimalas ng salbatana ini. Awin na. Oha. Always pasiguro. Goodbye. Si Isay daw yan. Mga tugang na-intrigang yan. Tungkol mga tugang sa kapalibutan. Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung day magbabago, tanganing mogmang atay. Kay puan sa Bayanin Protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud asin proteksyon kang atay, ini po may silimarin na hali sa herbs. Natural kaya ligtas. Ang silimarin kan Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para makapugol sa paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud kan sa tuyang atay. Saro po na approve kan Food and Drug Administration. Saro po na food supplement. Yan. Kaya po mga tugang pwedeng bakalon sa butika para mantiniro na healthy an sa tuyang salud. Sa mga butika, yan po yan, mga tugang o kaya sa mga tsindahan sa palibutan, haputon lang, kurigwatabi nin Liver Aid. Bueno. Ano na kita? Kuha na, alas 7 na oh. Nagdadangog ka mo sa morning 2 minutos na bago mag alas 7. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang latest ngunyan sa satuyang barangay asin SK elections, tabi nagmeriting na sa mga taga-COMELEC, Commission Elections, para halaton mga tugang ang sitwasyon, halaton tabi ang magiging desisyon kang presidente. Pagkatapos na so extension kan term ninda, boda gibuho ng 4 na taon ang term nin kapitan, kagawad, sarong term sa SK, alagad sinda po mga tugang 3 terms, tabi sa sendang mga barangay, hahalaton, kuno yan po pipirmahan kan sa tuyang presidente para maging sarong lay. Ikadua, pwede man day pirmahan, pero malaps iyan mga tugang into law. Garo 15 days gayod ang kuangkaan, ang periodo paraan mga tugang pirmahan kang presidente. Pero sabi kan Malacanang kasuhapon, may posibilidad na tabi mga tugang na pirmahan kang presidente. Yan. Kung pirmahan, tuloy ang depong eleksyon kita sa Disyembre 1. Yan. Kaya, mga tugang, ang mangyayari ngunyan, oras na mag-arasumir na sa pwesto, ini na sa tuya tabi na mga elected officials na mga dating kapitan, ng garanang konsyal, ng garanang mayor, mga tugang, may mga eleksyon niya nagigiribohon para panuan mga tugang ang mga bakating posisyon sa sangguniang bayan, sangguniang panlunsod o sa sangguniang panlalawigan. Arog tabi ka ng mangyayari. Ngunyan, ang problema lang yan kung i-veto iyan kang presidente. O kung i-veto kang presidente, labos ang eleksyon sa Disyembre 1. Yan. Pero garo dahil man indikasyon na i-veto o baka maglapsiyan pasisiring sa sarong lay, mga tugang parte yan magiging parte po ang kan amendment, mga tugang kan local government code para sa eleksyon nyato sa mga barangay officials. Yan. Sana tan election base duman sa kuan ito proposal kan bicameral conference committee na miyembro ang Senado, nagkapirang miyembro kan Senado, boda po ang lower house,
ang election every Nobyembre, every first Monday of November. O, kaya kung mangyari po yan, ang first election, mga tugang next year. Tabi, pit na first Monday of November. Yan, may kwan lang yan. May magkakaiba lang kung anong petsa, pero ang klarado, sa primerong Lunes kan Nobyembre. Tapos, ang assumption of office, kan manggagarana dyan, primerong aldaw, mga tugang kan Disyembre, sa taon na yan. Yan. So after kayan, pirmi na po mga tugang, magkakaigwanin election every 4 years. Yan. Ang problema naman yan, kung matimingan na may mga midterm elections, may national elections, baka naman magpapara-postpone na naman kayan ang mga House of Representatives, buda ang mga senador. Pero sana, duro-diretso naman every 4 years tabi. Every 4 years, mga tugang ang term, mga tugang kan mga iyan. Okay? Tabi. So, sa iskeda, tabi, sarong term, sana. Yan. Okay, yan ang latest, sa mga naghaharap po tabi. Mga tugang, ipapadaan duman sa Malacanang, aramon takon iyan tabi, pipirmahan, mga tugang kan sa tuyang presidente. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. Mga tugang, salamat kanserong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programa ng hapot sa DCGB. Thank you. Goodbye. GB as all. God bless us all. Tapos na ang programa. Mga tugang, lakaw. Pahiwason ang pagkamot sa kapwa. God is good all the time. Goodbye. Masunod na muna si News Director Mar de la Cruz. Tabi, wara si Jasmine Seksing Jasmine Baluloy ta. Kaswapon, may sipon ito. Ngunya, nagabo-abo na lugod. Buda, may fever na. Kaya mga sinyal naman na naiaraguman. Ano? Arog pa lang kanyang yan sinyal pag iaragom na. Baka nagitan ako ni batchmate. Madam, batchmate. Bantayan mo tabi. Tabi, kibulong. Alright. Bueno, si Paring Mar na muna. Saka sa segment, mga tugang si Nicole Ann Glorian. Salamat kan sa pagantabay. Goodbye. Smile. God is good all the time. Mabuhay. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Net.